Unsa may atong ginadali-dalian aning pagpanguyab nga dili man ni pakarerahay nga ingon ta nga manguyab na ta kay hapit na mobalik ang Ginoo, mga asawa na ta kay hapit na gyud mobalik ang Ginoo gyud, dili na gyud ta kapanganak, dili na gyud ta manghatag og apo. Kung atong tan-awon nga Matthew 6:33 nga unahon gyud nato ang Ginoo. Bisan pa man nga ikaw karon nga nangita na ka nga imuha nga love life, moabot ang panahon nga wala gyapon ay forever. Iyaan ra gyapon ka mo na nga unaha gyud kanunay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ikaw karon nga nanguyab ka nya layo kayo ka sa Ginoo, wala gyapon, useless gyud ang tanan. Mao na nga unahon gyud nato ang Ginoo. Ang Ginoo mo pili para nimo, basta imo lang gyud unahon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Importante kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na mga batan-on, ayaw gyud mo pag-ingon nga uyab na karon, lisod kayo na katong kinabuhi karon. Lisod ang kinabuhi ta unya layo pa gyud ta sa Ginoo, parting lisod na gyud. Mao na nga kung gusto kag dato ka diha ka sa buhat sa Ginoo, diha ka sa atubangan sa Ginoo, makigsuod ka sa Ginoo. Importante kayo na mga kapaglaom og mga kaigsunan, mga batan-on inyo gyud na pareha man tag batan-on di ay